de alcanzar un nuevo objetivo de la inauguración del Playón, de la vieja pista bailable, en lo cual se ha remodelado toda la pista con ayuda del grupo Empuje. Siempre estaba con nosotros el muchacho Daniel del grupo Empuje, y bueno, en la colaboración del municipio también, que nos dio una gran mano en la etapa final, y bueno, la colaboración de los vecinos, pudimos terminar el Playón, ponerle rejas a la vuelta, pintura, refacciones, y la idea es dejar listo el Playón para otras disciplinas deportivas como el básquet, el futsal, el vóley, y por qué no soñar con tener hockey sobre patines, que sería un logro histórico de nuevo, porque hace mucho se practicó en carpintería, y volver a tenerlo sería muy bueno para nosotros, para la comunidad.